Kedamtang neli news pilo LA aputhak. Netum Bokajan LA si aphrang dodunbom sitame non abangke Howraghat LA si nangpiponkok. Laso aputhak neli news pidet aphi itum kachinghon VDC chairman abangke Richard Tokbi aphan, MAC Richard Tokbi mate Education EM Richard Tokbi aphan nangpu pitap aret. Ne ahok alam si ne ningje, ne pachobai be, pini sitame ne nangtum aphan lap it hita pachobai be, ahok ahok alam si ne nangthanji je. Howraghat LA alangtum abang pulo je Howraghat LA ke just vote si jokdun chotveji pu. Vote ma vote chokji, la renew office an ke lake aphrang ateng Silonijan si chido chotji pu. Lake netum asap ta kroidunde lapen chidondunde, MA, VDC chairman Sarkoi Rongphar ke ningje alam ke lake asap ta netum chidondun thekthe Duarbagori arat ke. Kopi apot ma pute itum Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang angho pen ke ningje kali laso alam ke. Lapen ke itum local education EM Richard Tokbi angho pen ke ningje kali laso alam ke. Lake itum dak VDC chairman local, itum Duarbagori VDC chairman Sarkoi Rongphar si ke ningje pulote netum asap bisas si lake. Bisas si, bisas si lake netum un-e lapen ke je Howraghat LA ke non abangke je itum ke renew office an ke mane thang akesung avelo, thang ta problem ave pusi nangpu. Thik ase, to thang problem ave pulo tangte pini education EM le nangpani, alangtum press meet pachipinon. Itum Karbi Anglong CEM le press meet pachipinon. Ingte lapen ke MAC Richard nangpu pitar. Are pupedetpo, athe netum jongsi state along jongsi itum chedamji pute Himanta aphansi itum akoi pipo. Karbi Anglong arat aphan jongsi chesongpi pute netum CEM Tuliram Ronghang aphansi akoi pipo, lapen ke MP Horen Sing Bey aphansi akoi pipo, lapen jongsi central aphan jongsi itum chesongpi pute lake Modi pen Amit Shah aphansi chesongpipo. Non ke netum ke dak Duarbagori akituk akesung pulote lake itum a-representative ke lake komatlo, MAC Richard Tokbi pu, education EM pu. Ante laphan ke koi ke pute ma aphansi koi ponte. Alang ke thekthek ya pi pulo, alang kachinidunde pulo je LA hapu nangpiponkok ke. Alang jongsi chinidet pu asonte lake itum asap o itum local a-leader atum aphan arjuji. Ako alang chinidunde pu sitame lake Dolamara arat aphan lang plot si keklem. Sarkoi Rongphar aphan ne thang alangphan kejong dam kave, laso aphrang neli media pike Sarkoi aphan ta koi ke apak Dolamara arat aphan ta koi ke ne. Tame non ke VDC chairman si alangsi adai chendetlo, risk chendetlo, lake politics nangkepathu lake. Je non chukidamtang la Howraghat LA along nangpiponkok apot ke lake non politics nangpathu lake, non MP election aphrang aphrang apotsi latum abangke je kachikrong ke je lake thang kaphere ave, thang akhengno ave, kilos ave Duarbagori arat ke pu lake politics nangkepathu pameka lake. Lapen ke alangtum pulo je MAC Richard Tokbi aphan nangpupire, pu nangkokji lake, athe MAC Richard Tokbi henlo Duarbagori pen representative ke lake, alang henlo inut education EM lo. Athe right to speak pu alam abangke lake Article 19 along, A alongsi pikoklo lake. Lake Indian Constitution along lake netum ajat a-right tame netum chi-fight un lake, ajakong do netum. Lasi netum pu longvek nangji lake, MAC Richard Tokbi thekthe, lasi alang EM arpu pen le chi-o nangji lake. Alang thekthe binong lapen development alam ta alang pulo mati. Je development ta netum pipiklo pulo development ke. Netum theklongle Duarbagori, ne nimhang thekplot pen neli ta Dolamara si dolo. Lapen non ne jo reng-et lang, jo reng-et lang, konatlo develop je akiro pi tu isi hini development nang, isi hini development ke to ne ro pipo to. Je alang Thok Nokbe statue vanlo, Jomli Thon statue nangkimpilo, lapen ke cultural complex ahem nangkimpilo, open gallery nangkimpilo. La-anvetlo ma development ke, la-anvetlo ma. Alangtum chisam ne ningkan throk chok-etlo, ningkan pho MAC, alang ningkan pho MAC cho-et pen non ako education EM non ningkan isi chok-etlo. Adate le hisap hoito. Ningkan isi along 130, for 365 days do. Ningkan isi along 365 days pute non 6 year chok-etlo pute ko-an days do. 2190 days do. Dak 2190 days pute alangtum chematha tha to. Ko-an days do. Ha? Development ko lo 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 ke. Ha? Rat alangtum chu kedamtang itum kachesong huni ke ese klembom hu kachesong hu ta je. Ha la Dipluso Dadhora aphan je dilong ave, tovar ave pu alam ne kachesongpi. Current ave pu ne ahok ahok alam si ne kachesong. Je halaso ta pura town chairman atum media ko pithu dia je development dopiklo, development dopiklo, Duarbagori arat ke development dopiklo. Konat development si dolo, netum ahok ahok alam si keningje je alangtum abangke paklam dia dilo je development dopiklo. Development ave Dolamara ke, development ave ajoine si non netum Dolamara arat atum kesunglo. Netum pini chechak ne pinano. Lasi ne direct puji je alangtum ke te Duarbagori arat aphan, Dolamara arat aphan ta job ta pilo pu. Je ma lo, Clinton Timung alam ta paklang ponlo. Binidik alam ta paklang ponlo. Ako lapen Bilison Ronghang alam ta klang ponlo. Soron Sing Phangcho alam ta klang ponlo. Lahai atum an sakuri kipi ke akejoi. Akejoi kali ne ja ke ne 100% proof pideji lake. 3 lakh pen kenam inut banghini atum kenam abang do, Richard Tokbi aphan si poisa kethok pensi kethok nangset an lake. Alangtum kethek amethang talent pensi alangtum ke TET exam chepapass un lo, TET exam chepapass un det aphan ta alangtum le, permanent kechepadamji aphan ta poisa pinangse. Lake kopilo lake, netum chinine he, netum nejirpo atum angse lahai atum netum akhobor longji poisa pinangkok Angel pu, nephan nangthanvek lake, netum 100% confidence lake. Lapen chot kalilang, non netum media pilo, Dolamara arlo hijan aphansi nangpachebong are nangnaklo non ke je, VDC la MAC Richard Tokbi kere la-an kere je netum Dolamara arlo hijan aphansi nangpachebong re. Je non pini ke netum yo, VDC chairman ta netum rong isi ave. Netum puriar family Dolamara arat chot netum korte ta ho. Ipunu pinu atum angse ekdom puriar angse latum angbong aphansi netum aphan media alongsi nangpachedan re, nangpachevar re. Ke ale kelong ma lo. MAC Richard Tokbi education EM alangsi crore crore poisa ke alang corruption kuri alo Duarbagori arat aphan pa develop ta moi da pu council pen nangketoi poisa an ke alang apocket chethap lok lo. Ahem building building ahem chikim aret lo jo non ke. Ha? Lasi lake chokche MAC Richard Tokbi aphan ke lake puvek nangji lake a-right do ke netum. A-right do kipu nangji a-right do pusi netum pulo. Non ke, VDC chairman Sarkoi Rongphar pulo ke pulongle. Lake a-right ave thu. Kopilo a-right ave. A-right dosi lake netum pu nangvekji lake. Itum angbong itum chi-defense reji akam avelo, media along itum chivar reji akam avelo, itum hem chitibok he. Lake jongsi ne Richard Tokbi aphan pudet pulote alang nephan ekbar phone nang call check on nangthan non. Kali pute ne hem ta tibok he mati, ne hem vang non. Chingki chethan nang mati. Media alongsi alangtum lam nangpalam nondet, lam nangpalam nondet, non ru damtang ta, lake thang a-problem ave kesung ave ajar ave. Lasi sungpik Dolamara arat mo chelang un. Non election nangpathu aphansi non alangtum pu je renew circle office ke lake, la synonym si dopo pu lake ne asam la bisa si lake VDC chairman nangho pensi ningje chot alam chot lake. Lake, Richard Tokbi le ningje kali lake, Tuliram Ronghang lake ningje kali lake. Lasi, Richard Tokbi, lapen atum, party BJP a-worker atum non Dolamara along kedo arat atum ta lake manghudunri. Komat nephan keso amen pen, 2000 pen pilok, 5000 pilok, komat netum joni pilo, la media person atum aphan, lalo ne pini, puthot nangtum aphan kehang thu nangkok ke lahelo, chu kedamtang neli news pilo, LA aputhak. Netum Bokajan LA si aphrang dodunbom sitame non abang ke Howraghat LA si nangpiponkok. Laso aputhak ne news pidet aphi, itum kachinghon VDC chairman abang ke Richard Tokbi aphan, MAC Richard Tokbi mate education EM Richard Tokbi aphan nangpu pitap aret thu. Neke ahok alam si ne ningje ne pachobai be, pini sitame ne nangtum aphan lam it, hita pachobai be, ahok ahok alam si ne nangthanji je, Howraghat LA alangtum abang pulo je Howraghat LA ke just vote si jokdun chot veji pu. Vote ma vote chokching, la renew office an ke lake aphrang ateng, synonym si chido chotji pu. Lake netum asap ta kroidunde lapen chidondunde, VDC chairman Sarkoi Rongphar ke ningje alam ke lake asap ta netum chidondun thekthe Duarbagori arat ke. Kopi apot ma pute itum Karbi Anglong CEM, Doctor Tuliram Ronghang angho pen ke ningje kali laso alam ke. Lapen ke itum local, education EM Richard Tokbi angho pen ke ningje kali laso alam ke. Lake itum dak, VDC chairman local itum Duarbagori VDC chairman Sarkoi Rongphar si ke ningje pulote netum asap bisas si lake. Bisas si bisas si lake netum un-e lapen ke, je Howraghat LA ke non abang ke je itum ke renew office an ke mane thang akesung avelo, thang ta problem ave pusi nangpu. Thik ase, to thang problem ave pulote ente pini, education EM le nangpani, alangtum press meet pachipinon. Itum Karbi Anglong, CEM le press meet pachipinon. Ente lapen ke MAC Richard nangpu pitak re. Are puperetpo, athe netum jongsi state along jongsi itum chedanji pute Himanta aphansi itum akoi pipo. Karbi Anglong arat aphan jongsi chesongpi pute netum CEM Tuliram Ronghang aphansi akoi pipo, lapen ke MP Horen Sing Bey aphansi akoi pipo, lapen jongsi central aphan jongsi itum CEM chesongpi pute lake Modi pen Amit Shah aphansi chesong pipo, non ke netum ke dak Duarbagori akituk akesung pulote lake, ya, itum a-representative ke lake komatlo, MAC Richard Tokbi pu, education EM pu, ente laphan de koi ke pute ma aphansi koi ponte. Alang ke thekthe ke-ap ipolo, alang kachinidunde ipolo je, LA hapu nangpiponkok ke. Alang jongsi chinidet pu asonte lake, itum asap o itum local a-leader atum aphan arjuji. Ako alang chinidundet pu sitame lake Dolamara arat aphan langplot si keklem. La Sarkoi Rongphar aphan ta ne thang alangphan kejong dam kave ya, laso aphrang neli media pike Sarkoi aphan ta koi ke apak Dolamara arat aphan ta koi ke ne. Tame non ke, VDC chairman si alangsi adai che-endetlo, risk che-endetlo, lake politics nangkepathu lake. Je non chu kedamtang, la Howraghat LA along nangpiponkok apot ke lake non politics nangpathu lake, non MP election aphrang aphrang apotsi latum abang ke je kachekrong ke je lake thang kaphere ave, thang akhengno ave, kilos ave Duarbagori arat ke pu lake politics nangkepathu pame ka lake. Lapen ke alangtum pulo je, MAC Richard Tokbi aphan nangpupire, pu nangkokji lake, athe MAC Richard Tokbi henlo Duarbagori pen representative ke lake, alang henlo inut education EM lo. Athe right to speak, of, right to speak pu alam ke lake Article 19 along A la, A alongsi pikoklo lake. Lake Indian Constitution along lake netum ajat a-right tame netum che-fight un lake, ajakong do netum. Lasi netum pulong vek nangji lake MAC Richard Tokbi thekthe, lasi alang EM arpu pen le chi-o nangji lake. Alang thekthe binong lapen development alam ta alang pulo mati. Je development ta netum pipiklo pu, pulo development ke netum theklongle Duarbagori, neli mehang thekplot pen ta neli ta Dolamara si dolo. Lapen non ne jo reng-et lang, jo reng-et lang, konatlo develop je akiro pi tu isi hini development api isi hini development ke to ne ro pipo to. Je alang Thok Nokbe statue vanlo, Jomli Thon statue nangkimpilo, lapen ke cultural complex ahem nangkimpilo, open gallery nangkimpilo. La-anvetlo ma development ke, la-anvetlo ma. Alangtum chisam ne ningkan throk chok-etlo, ningkan pho MAC, alang ningkan pho MAC cho-et pen non ako education EM non ningkan si chok-etlo. Adet le hisap oi to. Ningkan isi along 365 days do. Ningkan isi along 365 days pute non 6 year chok-etlo pute ko-an days do. 2190 days do. Dak 2190 days pute alangtum chematha tha to. Ko-an days do. Ha? Development kolo lo lo ke. Ha? Rat alangtum chu kedamtang netum kachesong huni KSA klembom hu kachesong hu ta je. Ha, la, Dipluso Dadhora aphan je dilong ave, tovar ave pu alam ne kachesong pi. Current ave pu ne ahok ahok alam si ne kachesong. Je halaso ta pura town chairman atum media ako pithudet je development dopiklo, development dopiklo, Duarbagori arat ke development dopiklo pu. Konat development si dolo, netum ahok ahok alam si keningje, je alangtum abangke paklamdet dilo je development dopiklo. Development ave Dolamara ke, development ave ajoine si non netum Dolamara arat atum kesunglo. Netum pini chechak un-e pin ano. Lasi ne direct puji je alangtum ke je Duarbagori arat aphan, Dolamara arat aphan ta job ta pilo pu. Je ma lo, Clinton Timung alam ta paklangponlo. Binidik alam ta paklangponlo. Ako lapen Bilison Ronghang alam ta klangponlo. Soron Sing Phangcho alam ta klangponlo. Lahai atum an sakori kipi ke akejoi. Akejoi kali ne lake ne 100% proof pidetji lake. 3 lakh pen kenam, inut banghini atum kenam, yang do Richard Tokbi aphan si poisa kethok pensi kethok nangset an lake. Alangtum kethek amethang talent pensi alangtum ke TET exam chepapass un-etlo, TET exam chepapass undet aphan ta alangtum permanent kechepadam aphan ta poisa pinangset. Lake kopilo lake, netum chinine he, netum nijirpo atum angse lahai atum netum akhobor long je poisa pinangpo Angel pu, nephan nangthanvek lake, netum 100% confidence lake. Lapen chot kalilang, non jan aphan si nangpachebong are nangnak non ke je VDC la MAC Richard Tokbi kere la-an kere je netum Dolamara arok hijan aphan si nangpachebong re. Je non pini ke netum ke yo VDC chairman ta netum rong isi ave. Netum puriar family Dolamara arat sop netum korte ta ho. Ipunu pinu atum angse ekdom puriar angse latum angbong aphan si netum aphan media along si nangpachedan re, nangpachevar re. Ke ale kelong ma lo. MAC Richard Tokbi education EM alang si crore crore poisa ke alang corruption kori-etlo, Duarbagori arat aphan pa develop damoi dak pu council pen nangketoi poisa an ke alang apocket chethap lok lo. Ahem building building ahem chikim aret lo jo non ke. Ha? Lasi lake chokche MAC Richard Tokbi aphan ke lake puvek nangji lake a right do ke netum. A right do kipu nangji, a right do pusi netum pulo. Non ke VDC chairman Sarkoi Rongphar pulo ke pulongle. Lake a right ave tho. Kopilo a right ave. A right do si lake netum pu nangvekji lake. Itum angbong itum chi defense reji akam avelo, media along itum chivar reji akam avelo, itum hem chitibok het. Lake jongsi ne Richard Tokbi aphan pudet pulote alang nephan ekbar phone call check on nangthan non. Kali pute ne hem ta tibok het mati, ne hem vang on. Chingki chethan nang mati. Media along si alangtum lam nangpalam nondet, lam nangpalam nondet, non hu damtang ta lake thang a problem ave, kesung ave, ajar ave tho. Lasi sungpik Dolamara arat mo chelang oi. Non election nangpathu aphan si non alangtum pu je renew circle office ke lake la Silonian si dopo pu lake ne asap la bisa si lake VDC chairman nangho pensi ningje chot alam chot lake. Lake Richard Tokbi le ningje kali lake, Tuliram Ronghang le ke ningje kali lake. Lasi Richard Tokbi lapen atum party BJP a worker atum non Dolamara along kedo arat atum ta lake manghudunri. Komat nephan keso aben pen 2000 pilok, 5000 pilok, komat netum jo ne sung u lo sar. Pu pen la 5000, 10,000 ke chohang pen ne la Dolamara aphan develop pik pu kali lake. Lake Richard Tokbi chibuji nangji lake la 1000 mane mana aphan pi pilok pilak pen le la media along ako netum ningjedet himo next ako media along paklang aphan poisa pen lok ke ladak Dolamara arat aphan itum Dolamara arat atum joklu dun nangne lo lake. Ne non put-etlo, lasi laso apot abangke ako non Dolamara arat atum media nangpipidet pote lake kiborbok nai nai atum lo, kachinine binong atum lo lake. Itum angbong chedan re Dolamara lo ke angbong si Dolamara itum hem family isi isi itum lam chevar re dia kam ave lake. Itum lam chevar nangne ke. Lake nephan phone nang call non, nephan nangchiki non. Dolo ekdom media along lapu chipangjar re dia kam ave ke. An kachitibok ne hem chinidet kali mati VDC chairman ta ne hem chinidet de le. Ne hem chini ke vang rai tame nangthan chek tame lake dak Dolamara lo ke lake LA aputhak ke thang a problem ave pu aphrang media aphrang pensi media along pi-et nangpo ke ante. Non la ne media pi-et aphi si latum ke keningje je. Thang problem ave, thang kesung ave to. Lasi la-an si ne ningjelo je lake Dolamara arat sungpik hangjangji lapen ke in future si kesung ide lake. In future sungpik sungpik hangjangji lake. Lasi ne la-an pensi ne je non VDC chairman pen chenglok, Duarbagori a leaders atum aphan chenglok, la atum aphan ne choningri je, Dolamara itum ke Dolamara arok jan apot itum abang media along ke chepangjar ready akam avelo. Nephan nangchini, ne phone number do, nang call non, nangchingki non. Jongsi ne rat aphan kechesongpi adim along jongsi ne chokche pulote lake nephan nangpunoi. Tame neke ahok lam si rat aphan ne kachesongpi angse. Lasi la-an si ne lamthe pajutkoklo. Kardom. Tangte la Dolamara along mane VDC chairman pulo, de develop diklo, tangte Dolamara arong arat atum la tovar kedam kevang, ekdom rengme sansan ma kedam, gari motor kedam. Tovar si ave ti ho, tovar chot kali ti ho, kedilong anta ave ho, ha Dipluso Dadora sori mo ne chudam tang ta pulo ke, don don ho lang kethe ke kepar nang nang si achethok adon don adon don. Sarpimar do man nang song chelang dun mesen ni phe bojar ne dun ke. Tovar nasi do mati yo ekdom rak plang jo. Mane gari speed pen namthai, student han lang karsi kangkang yo, choi piri ekdom paletera set paletera set Dolamara leader satum ke gari pachak chak he. Kachisoso gari dolo pu kachisoso ekdom, student han karsi kang ekdom langbung angse mati tovar langthai ave jang te langbung angse ke. Lasi Dolamara tovar chot kali kave, rong atok anta ekdom develop nangde pinlang ho, latum ekdom abuk chivan se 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 si nangchiso chot, latum je develop piklo to hisap pilap un. Ne ta Dolamara si nemhang thek banglo, pini non anta ne reng-et lang jo. Del nangponnoi ta, konatsi develop lo. La media atum ta me nangdunoi ya, Dolamara leaders mata hangra nangponnoi ta. Mane aphan latrine hem la keron pen ne chisap re jeli. Alangtum chudu kedamtang ahut nephan nangthan je, wa 200 plus lo Dolamara han pa develop to. Latrine hem hisap eta 200 plus ke ave development ke lake. Lahai aputhak ke ne kroi masi kroidun-e lapen ke Dolamara kesung along ke kaiketa ne arjap pen. Nane, do em, nai complain lo pote, rat atum nai complain lo te ne aphrangsi arjap pidun si ne chesong piji. Lapen ke dak Dolamara arlo atum mane media nangpipi ri ne la next time ke nangpipidet pote lake kechokche nai abang lo, lapen alang ke thekthek kabuji je nai atum abang lo lake. La-ansi ne pudakji. Charon.